Tere kõigile, minu nimi on Hurmet Mihkel Ilus ja tänane autorisaade on pühendatud karismaatilisele folklauljale Reet Hendriksoni mälestustele. Minu esimene rahvalaul, mille isa mulle ja vennale õpetas, oli just Reet Hendriksoni laul Pill oll helle. Isal oli see kassett magnetofonile lindistatud. Alles palju hiljem sain teada, et laulu esitaja on eestlane, kes siit sõjapõgenikuna alla aastasena 1944 koos perekonnaga Rootsis peavarju leidis. Reet alustas laulmist vara ja tõenäoliselt samamoodi kui paljud pagulaskonna järelpõlve muusikud või lauluhuvilised. Öise laagriväljaku lõkketule ääres lauldes, oli see siis Koitjärvel Rootsis või Kotkajärvel Kanadas. 1967. aastal läks ta Fulbrighti stipendiumiga USAsse õppima. Kui Hendrikson 1968. aastal USA kaudu Kanadasse jõudis, oli tema eesti keel Rootsi Eesti kooli kõrge kvaliteedi tõttu emakeele moodi. Ta oli missioonitundega inimene ja aitas igati noortel väliseestlastel Nõukogude okupatsiooni ajal paguluses hoida eestluse identiteeti ja seda just eeskätt läbi laulude ja pillimängu. Ametlik muusikaline taust võimaldas tal luua seadeid, mis saatsid tema lihtsat, kuid puhast lauluhäält. Reeda iseseisev elu algas Põhja-Ameerikas, kus ta tegutses eeskätt muusikaõpetajana. Ta oli nimelt multiinstrumentalist, suutes mängida mitmesuguseid vanu pille, plokkflöödist algupärase viiulini. Põhja-Ameerikast naasuna töötas Reet 1990. aastatel Rootsi riigiraadio muusikavaramus. Erakordne muusikaline anne, mis Reedale antud oli, küündis üldisema imetluse sfääri 1960. ja 70. vahetusel. Siis hakkas Reet esinema suurtel lavadel ja suurtel festivalidel. Uskumatult särav avalöök, seesama album Reet väärib tänapäeval pikalt mõtlematagi uuesti väljaandmist. Ja siinkõneleja hinnangul väärivad ka kõik, kes sellele kaasa aitasid, kui mitte ausammast või tahvlit, siis kindlasti teenete märki. Heliplaadi Reet andis aastal 1969 välja Reindeer Records. Kaua mängival vinüülplaadil on 12 igialjast Eesti laulu. Niisiis Reet Hendriksoni oma seades, ta enda poolt laulduna ja enda poolt kitarril saadetuna. Plaadi ümbruse tagaküljel pöördub lauljatele poole Kanada usu- ja muusikamees Kaljo Raid, meenutades, et on kohtunud Reet Hendriksoniga just eestlaste laagripaigast Torontost 150 kilomeetrit põhja poole jäävas Muskokas ja sealses Metsaülikoolis teda esmakordselt ka laulmas kuulnud. Nüüd juba helisalvestiste põhjal aga lisab ta: veendusin uuesti, et kunstis, kui suur või väikesega poleks, on kaaluv roll siirusel. Nüüd läkitad sa meile oma esimese heliplaadi, su laulude hulk on vahepeal kasvanud. Samuti on su fantaasia avastanud ning rakendunud rahvaviisi intonatsiooni, rütmi ja harmoonia uusi võimalusi. Ja ometi valdab su esitluses endiselt maitsekas diskreetsus, mille inspiratsiooniks on ühe väikerahva kollektiivne hing. Hing, mis on töö, mure, raskused, ambitsioonid, elurõõmu ja huumori, on aastasadade jooksul ja aastasadadeks talletanud lihtsasse sõnadesse ja viisidesse. Reeda hääl on lihtne ja aus, nagu külapõllul rukkist lõikaval tüdrukul. Tema kitarrimängu on loetud leidlikuks ja värskeks. Need on tsitaadid ajakirja Mana plaadi arvustusest, mille autor on Jüri Kork, NASA astronautika teadur, kes lõi läbi ka harrastusluuletajana. Ta kirjutas Reedast muuseas: folksong stiilis laulva muusika sfäärides võiks Reet Hendriksoni kõrvutada Judy Collinsi ülitundliku esitlusviisiga. Kahjuks jäi see esimene ja paljutõotav heliplaat ühtlasi viimaseks. Reet Hendriksoni laule ja muusikaalast tegevust on nii 1969. kui ka järgneva kümnendi vältel aeg-ajalt Eestisse vahendanud ka Ameerika hääle saated. Hendrikson astus samal ajal ise ülesse Kanada riiklikus CBC ringhäälingus, muuseas kanneldaja Alfred Kuusi saatel. Hendrikson on esitanud ka teiste rahvaste laule, jõudes oma elu 40-ndatesse, ta enam kontserdid ei andnud ega ei astunud lauljana ülesse. Muutus ta ehk liiga enesekriitiliseks. Kaaskondlaste sõnul hakkas rohkem silma torkama Reeda tõsidus ja isegi raskemeelsus. Hiljem on Reeda plaadi üks muusikalisi juveele Pill oll helle Eesti raadiokuulajatele tuntuks saanud Vaba Raadio, Raadio Vaba Euroopa kaudu. Seal kõlas see iga kolmapäeva õhtul eetrisse ilmuva Jüri Estami saatesarja Tunnus ja vahemuusikana. Reet oli üks siiras loominguline natuur, kes hoidis elus eestlust läbi oma imelise muusika. Turga